se demande mais qu'est-ce que vous me voulez? Salut Donald, de Edmad et Tutobreiz et je eziom varzu an argoat anoem an var mez e kichen plouger nevel evit mont da zizolei penoz evet remenet un devez e barz un tiferm. Setu amañ digouet l'er ma zmaint o chom ar mor hag a rezo ar re vien ur mizanter an dra gise peus la redin? Ya, an dra gise ya amañ bezus mor gwen eus ar vro. Ya, anoe a zo un tamm engounel eus breiz ie? Ya, ie, vel just deus breiz az deus bro Normandie ie. Met ur mor spécial gant asel ar pi morze. Also tibi on treit. Ya, hag gant ziv skouarn hir spontus. Ya. Se zo an dra spécial gant ar morse. Hag a pet ar c'hoaz zo ur mor krañ, ur mor un tammig teo. Ya. Mad evit ober... Kik quoi. Evit ober kik. Ya, digare. Ya. A morze oa ket denus evit agroalimentaire, ma peus c'hoant. Ya. Oa ket gwez da erruet mad evit ober kit e pem miz. Ar tropelatze zo eurustre Hermez, war Hermez hag Hermez, hag ar mor neve flam, ar mor neve deus an industri, n'int ket gwez da vevañ Hermez e gise. E gise. Peget amzer e vev e gise va Hermez a oge fe kig. Ba wardro ur bla. Ur bla. Ur bla, ya. Pokez. Ne ket diez la kadaneo da vervel me mestra? Ne ket ar plijusor deus a labour, me Non, sûr. gisement traoù, ya. Gisement. Ar zaout zo ar re viannañ ve kavet e brohel. Bar blavezio 1900 ve kavet kalz zaout brisdu. Ya. Hag hudu neus ket nemet tro-dro 16 kant veur. Hag un dra an gounel eus breiz? Ya, an dra un gounel lesket neun de gochte peduir a reze ne produit anket war goude ar brezel. A udu vel on ferm, on ti ferm, a reze zo mat peguir ve transformet tout de leiz quoi. Vid ober traoù gant a leiz amant, pe koaven, pe traoù a de verzan warun dan dut quoi. Ar parkze ve laket yoten amelchon zo mat vid ober leiz quoi. Okay. A vid ober leiz pinvik leun pe pouner. Vid ober amant pe formaj duen. Ben ar film paz ma indo sellet ouzin e gise gant ar c'hornioù, ben non ket emez ken ebet. Amañ e vegret ar formaj, tout la lez o eruet amañ, a lez eus ar brisdu, zo eruet amañ hag e vo labouret gant a lez bemde e pad ar zun, bet mintin ma meus. A der on eus gret neue formaj, ur pezh mel formaj ma meus. Anoe pet a rez bremañ gant André? E ben ar formaj zo prest evit mont barz ar zal d'affinage. Hag eve laket olen war ar formaj. Ie pepler. Ah ya, kalzik. Ya.
a goudeze diouvezh ar zun, diouvezh memeus, vo penaos walvet, ar fromage gant dour hag holen c'hoaz. Evit ober seurt croûte quoi. Ya. Aneu pet amzer e chomo erzal. Ebe e pat de trimiz. Trimiz me Ya. mestra, ok. Ya. Ya ben ar fin eo simple a war transfermi fromage. Ya, ya ret labourat gant un trao dizanvel ze zo evit lak al lez evit be a freska, a goudeze ez eus un dra al evit ober amand, un dra al evit ober ar fromage, hag un dra al evit ober ar gwell, enfin ez eus trao dizanvel. Hag ar pez zo dreist eo ie eve gwelet ne vek e kollet nitra hag pep tamlez e veat kemeret evit traoù disanvel. Ma peus rantouillet an va fromage lez pe gwell pe ar pez pe kigmor a deuit da dantiferm pe d'ar marad e rostren. Allez, ken a vo? Tino, merci.